Welcome to my channel, Setiadi Wungkul. Lima, empat, tiga, dua, satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, kami akal. Ya, tetap bisa syukurin ya. Ketemu lagi saya jadi Wungkul di yang fotografer dan jadi 09. Sekarang saya mau unboxing apa ini? Tada, Willow Edge Roll ya dari Shopee. Oke. Nah, ini ya saya belanja ini lagi spesial dari Shopee. Yang untuk kalian yang mau gabung di Shopee silakan ya di ini nih channel yang ya oke. Dan tentunya kita akan buat ini kita baca dan tentunya ini cepet banget ya, baru 2 hari sudah datang ya. Oke, 2 hari sudah datang dan tentunya kita akan buka. Langsung aja guys, kita buka. Bismillahirrahmanirrahim, semoga barangnya bagus ya. Baik. Ini bisa untuk usaha kalian ya yang mau usaha hotel, silakan. Ini siap-siap belanja dan kiat-kiat usaha ya. Oh, silakan. Usaha hotel di sini dia. Nanti ya, saya akan kasih tahu trik and tips untuk belanja atau untuk hotel ya. Kita akan saya tahu jadi nomor. Dan jangan lupa follow dari 09 dan @youngphotographer ya, dan juga di Kemeja Alisan Murah, dan juga di Handy Talkie, dan juga di Ewok ya. Oke. Dan tentunya jangan lupa ya. Ini dia. Oke guys, kita buka ya. Ya, semoga saja. Wow. Apa di sini? Tada. Potong. Tada. Wih. Apa ini? Cek ya, udah tutup. Dikasih tutup ini 10. Buat pertama coba ya. Kalau ini ada pembersih, kayak kita bersih. Dan juga kalau kan ada juga ini bersih, dan 1 buah, 4 buah tutup. Oke, kita cek ininya. Warna kuning, tada, Willow. Ya, sesuai dengan kita pesan Willow ya. Dan ini juga ada tombol-tombolnya, 4 tombolnya. Wow, cantik ya. Oke, wangi pabrik. Ini bisa buat usaha ya. Kalau sukses, saya akan tambah armada menjadi 1, 2, 3 atau 4 lagi, karena saya akan ya. Terima kasih yang udah maksindo ya. Silakan yang mau bisa hubungi saya ya.
dan foto. Tapi kok ini warna merah, ini warna kuning? Kenapa? Oh, warnanya ternyata warna kuning. Ini juga ada brosur cara masuknya, bro. Ada menu. Ada menu. Ada juga asuransi. Dan ini cara memasak. Resep. Ada hotdog, egg roll, egg cream roll, good morning, hotdog, egg roll. Apa ini? Egg roll. Wow. Egg noodle roll. Apa ini? Pancake roll. Wah, mantap. Oke, demikian aja ya unboxing kali ini. Dan nantikan saya mau coba dulu barangnya. Tidak, nanti saya akan kasih penilaian di Shopee ya. Nah, oke, kalau bagus insya Allah saya kasih nilai 5. Oke, dan sampai jumpa di unboxing selanjutnya di Young Photographer. Dan jangan lupa follow @Young Photographer, dan jangan lupa follow juga @STD09 dan Ewo ya. Ini akan masuk ke dalam Ewo Catering ya. Jadi tentunya ini akan kita kembangkan, oke? Yang mau bisnis jangan takut bisnis. Kita coba dulu aja ya. Oke, dan demikian unboxing kali ini. SMS-nya dari ukur. Ketemu lagi di unboxing selanjutnya. Bye bye. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for watching my YouTube channel Setiadi Wungkul, and support me di @youngphotographer, @setiadi09, @setiapubungsaosna, @kemeja-muralisan, @setewahandi, @susteran-guru, @lklk, @cipicip, and CEO Organization. Thank you for watching. Bye bye.